100 مليون شهرية، ب les affaires نخلطوها. خائن سليمان، خائن سليمان، خائن سليمان، خائن سليمان، خائن سليمان، خائن سليمان. Tferciḍt-nni fkiɣ-as, parce que quand même iɣaḍ iceṭṭaḥ. Hada di ddari-is. Xaṭer wac tiferṣuḍa dagi, wac imeṭraḥen. Ad iɣum yes neɣ ad iḍebber aqerru-s. Eh, voilà, eh. Ad iḍebber aqerru-s. Neɣ j'ai bien fait mon boulot. Eh, d-ternum listimarat-agi xuṣṣen, ihi, neɣ ur t-id-ternum ara? Eh, y a pas de souci. Ad tt-id-sɛeddiɣ, eh. Maẓuni, ṣaḥ. Ok. Ad nesɛeddi Maẓuni ajdid, ihi. والحراك واش قال؟ واش قال؟ خاوة خاوة كاع، سواسية كاع، البلاد بلادنا كاع. يا، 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 أرجو، أرجو، أرجو ذا، هاني يغايد، des fois فرعون، des fois ad yettwaɣ umiliṭun-nni. الحراك ما قالش سواسية كاع، خاوة خاوة كاع. قال بلاد بلادنا ونديرو راينا. Bah oui. قال الشعب والجيش خاوة خاوة، وقال صلاح مع الخونة، وتتركي راه. L'Algérie رزقو يورينا العقد في دار الشرع. Ah ouais. لهذا نفوطيو كاع، نخيرو رئيس اللي ينفع، يخدم لنا بلادنا شابة ترجع. والله ما تصحى سي ماني. ربي والرسول والأنبياء كاع. أعطونا. أما لا، أنا. إذا تفوطي غير روح فوطي، خويا نوض الصباح وبكر. وإذا ما فوطيتش بالك تقول هذا المرة الفوط مزور. ولا ما تعطوناش، de toute façon تحير وكذا يفانون. Après ناس لو كان ما تفوطيش هاد الخطرة ما تقولوش الفوط مزوار. C'est-à-dire تاكي سي ديما نصيحة يقار، c'est-à-dire أنزوار، تسمى، مو تفوطا ما سقارتها مزوار. C'est-à-dire يفوطا يعدي، يعدي. Donc فوطيت نا مزوار، نا محرز، نا براقاروك. فوطي على اللي بغيت انت حر. أكيد. مهما تخالفنا ننتصر. خاوة خاوة الجزائريين واللي فرقنا ما يقدر. إنك فوطي اللي بغيت انت حر. ويا شي اثنين مثلا، نندي مساسنا كي خمسة، وقت كيما راه الشوا. من بعد كي قال مهما تفارقنا ننتصر. ينتصر، c'est-à-dire ينتصر ال pouvoir على الشعب. فاهمم؟ شو يغاض انتو هذه الكليبا كيني؟ ماشي واقي نزرات سي زيك، c'est-à-dire à son âge يقعد يشتحي، معليش، mais أيغر تخدم les images الحراك في الكليب-اكي-نس؟ Pourquoi t'as pas pris les images, les vraies images نون، نشار ذا ما نون، باش تخدم الحاسين، باش تخدم الدفير، باش تدفع الكليب bien. فوطي يا الشاب، عندك l'âge، في الانتخاب انت l'image. فوطي على الانسان النزيه، يكون قاري وعنده ال bagage. يا اللي خدمتو طول الزمان، سمح. خلوا la place les jeunes. أولادنا ثيقوا فيهم، عليكم الأمان والضمان. إناس اللي خدمتو طول الزمان، خليو la place les jeunes. ثويا في ذاكي il est en contradiction avec lui-même déjà. يديماري، c'est-à-dire سي شار ذا ما يجي ندورا يكتم على حراك dans la même chanson، أدي في مانيس à la fin de la chanson، ذا حراكيست ور يفيق ارا même pas. أثاني commence، اللي خدمتو طول الزمان، خليو la place les jeunes. وكذا قاعد سوتوني، وما يقرج تمكان. و même temps يسوتوني ثاني كيقارب فوطي فلاسن. ذا شو خدم هذاكي، كسعد les images ن الحراك، الكليب-اكي-نس officiel، اريغاس les marches نسن، بوكا كي نشر ذما، اكد حسين رونجاس، جيغ la chanson اكن تلا، مقيث مشا دفا، نيكالا. سمع ستا. فوندا تروطوار ثمث. الشعب راه عنده تجربة، ما يهفو لا فلان لا فلتان. لا خمارة. الشعب جوز سنين صعيبة وعرف الصح من البهتان. بليك nouvelle. فوتي في l'Algérie nouvelle. رئيسها لازم له بيان. لازم، ما كاش. يكون درقز العالي يعطي فرصة للشبان. الشعب تسيس وفاق ما يأمنش بابا نويل. شحال خرج الشعب وراق ولما فوطا خويا واش قال؟ اللي يكونوا في الحكومة يعاونوا المسكين يكونوا رجال. يوغي ذا ميليتو يزرار. رجال في الجزائر. Idémarre, c'est-à-dire, si cciṭa aytmaten, tellement l'évidence akken qqaren, ayen ifeḍḥen yefḍeḥ. Idémarre si ddewya, din din ikcem ar lḥirak, ur yeẓri akk, armi d-yufa iman-is xerǧet amkan i les jeunes, iḥaṣu tura nfaq, ulac Papa Noël. Là, c'est un plaisir. À part ça, c'est-à-dire, daɣen, wagi, aytmaten, ɣur-k ad as-tefkem awal i wagi, ɣur-k ma s-taɣem awal, parce que d yiwen am wagi, aytmaten, i d as-yennan i Ṣeddam Ḥusin, à l'époque, ẓdem, ẓdem, ya ẓdem, neḥna maɛka lil-amam. Teẓram amek i s-teḍra i Ṣeddam? Yella wi yeddan yid-s ihi maɛka lil-amam? Alors, balak ad tesmeḥsem i wagi, aytmaten, neɣ ma ad d-tafem iman-nwen di yir ṛṛay. Balakut. D'accord? Tura ad nuɣal cwiya ɣer lfut, akken teẓram, même lfut-agi, akken qqaren l'opium, i lbaṭun i s-qqaren, ula d lfut-agi sganayen yis cwiya. Ad nuɣal ɣer football. سعيدي خطير في الكرات العالية مع جمال. Yiwen ar ulac. Yiwen ar ulac. Iswi. بغداد بونجاح. Oh, sin. Oh, c'est un plaisir. ثاني أهداف المباراة من بغداد بونجاح. بغداد بونجاح. وين رايح يوسف؟ يحاول يمر، يلعب على الجهة اليسرى، يوسف البلايلي، يطلع بغداد، يوسف بغداد، يوسف. يطلع. بلايلي يا يوسف في منتهى الروعة. Vive l'Algérie. One, two, three. أربعة. C'est bon. Non! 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 اقرا كده بزاف. Oh! Trop tard. بزاف. مخدوم الماتش-agi. يسجل الخماسية الآن المنتخب الجزائري في 31 مباراة، سجل 15 هدفا. تقرا مخدومة. واش تنزير؟ 5 à 0, tsetḥam s iman-nwen, lar bzaf. 5 à 0, ad tettganam ccɛeb-is, tura mbeɛd ccɛeb ad d-iffeɣ, ad yettsuɣu Yeḥya Ǧamal Belmaḍi, mbeɛd nihni ad ɣ-d-awin Ǧamal Weld Ɛebbas, akken ccɛeb i t-id-demandan, ad t-rren d berzidan n cinquième mandat. Ah, je suis pas d'accord du tout, ur d'accord ara du tout, yak. Ah, 5 à 0, oh, 4 à 0, ferḥeɣ, 5 à 0, ziɣ di politique ara nxeddem ula d l'histoire. Ih, s lfut-agi tura s ddabex-agi, ad sganayen aṭas n leɛbad ay atmaten. Ih, one, two, three, viva l'Algérie, 5 à 0, bien. Kan ad rren Belmaḍi président, kan ad votiɣ fell-as. Mais faut pas oublier l'opium, lfut, ay atmaten. Ṣṣeḥ d acu-t, yettenḥaw ggaɛ. Am yuma iɛeddan, tleɛɛeb JSK akked l'MCA. JSK akked l'MCA. Tesmiḍ JSK, JSMCA, rebḥet 3. Adabu n Lezzayer yexṣer. Ayɣer? Parce que pendant le match-nni, ay atmaten, ttun akk belli leɛben ddabex. Les supporters syagi n JSK, les supporters n l'MCA syadi, ad ttɣennin: "Bye bye Gaïd Salah, bye bye Gaïd Salah, هاد العام ما كاش الفوت. Bye bye Gaïd Salah, Gay, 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 Gaïd Salah, هاد العام ما كاش الفوت." C'est-à-dire, ur ččin ara l'objectif-nsen. Axaṭer pendant ce temps-là, kan ad tezhuḍ, kan ad teṭṭseḍ ciṭṭaḥ kan di lfut, ad d-tafeḍ tenza Lezzayer, la loi de finances 2020 ad tɛeddi, lpitrul ad yenzi l'étranger, ad d-yegger mmi-s n Ḥasim Sɛud meskin, ad yettru deg imeṭṭawen, mmi-s n Ḥasim Sɛud. بطرونا ويلي يتفلق فينا ويلي. آه ويلي يا ويلي يا ويلي، البترول تاعنا وين راح؟ المواطن في الحمادة وهما في كندا، والتيو مقطع في الصحراء. يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي. يا ويلي يا الشعب، يا ويلي يا ويلي، دم الشهداء، يا ويلي يا ويلي. آه يا الشعب، أنا راح ندي حقي. أنا والله ما نسمح في حقي. أنا بدي حقي، البترول وندير صفقة مع الأمريكان يجيب لي الشيك قد هكا يا المغرب. ونروح لكندا، ودي نهرب من البلاد، ودي ديت الرملة، ودي أنا راح ندي حقي يا الشعب. آه ويلي. يا ويلي يا ويلي يا بترولنا. يا ويلي يا ويلي يا بترولنا. يا ويلي يا ويلي يا بترولنا، يا ويلي. زيد شوية. Awa خويا، نعيط للواحد بتاع الواحد. Voilà, akka tettwalim meskin, ccɛeb, d acu i t-id-iṣaḥen, wagi d yiwen, Ḥasim Mesɛud mu yeǧra bac id-tbaɣ lmuhim di tmurt n Lezzayer, di ṣṣeḥra, pendant ce temps-là, aytmaten, zzenzen lpitrul, la loi de finances tɛedda, lpitrul yenza à l'étranger, acu i d-yeggran pour l'Algérien, que les yeux pour pleurer, akken ad ẓrem kan la négligence, amek ǧǧan, c'est-à-dire, lxir a Rebbi, akken s-yenna uqcic-nni daɣen, idammen n yimjuhad, ad tfeggiḍen akken ur sen-xdimen ara, même pas ttawil, wa ddmeḍ daɣen, acu i nrumarki dagi, c'est-à-dire, nniya i yesɛa uceɛbi wagi ma ihwa-yawen, neɣ ugdud, ha? Axaṭer normalement yufa-d Yidir lpitrul, lukan d nitni ad d-awin les semis bac ad yagem. Yewwi-d meskin 5 rwat i kan, c'est-à-dire, nekk ad ndiḥqi, yewwi 5 rwat i kan, c'est-à-dire, d ayen ahat tettwasa iruḥ l'essence ma yesɛa 10 kilomètres ad t-yeḥu neɣ acu, neɣ ad yessiɣ yis n times, bac ad yesseww d acu ara yečč. D tagi d nniya. أنا حاكم سليمان. حاكم سليمان. أنا حاكم سليمان. حاكم سليمان. يشارك نعطي له هدية، في داخل كاين استمارة. يشارك نعطي له هدية، في داخل كاين استمارة. عمرها ولا راك شطران. تربح العيب في الميدان ويضحكوا عليك الجيران. تربح العيب في الميدان ويغلقوا عليك البيبان. خائن سليمان، خائن سليمان. أنا حاكم سليمان. حاكم سليمان. أنا حاكم سليمان. حاكم سليمان. اللي يشارك نعطي له خدمة برلمان ولا في السينا. اللي يشارك نعطي له خدمة برلمان ولا في الصين. تهلا فيك، تهلا فيا. 100 مليون شهرية ب les affaires نخلطوها. 100 مليون شهرية ب les affaires نخلطوها. خائن سليمان، خائن.